Jenderal TNI Purnawirawan Burhanuddin Siagian. Data pokok, nama lengkap Burhanuddin Parulian Siagian, lahir di Medan pada tanggal 10 November 1955. Suku bangsa Batak, pangkat terakhir Mayor Jenderal TNI. Jabatan terakhir Panglima Kodam 1 Bukit Barisan. Ndang pola sahat tu 10 menit. Manjalo tumpak ndang pola sahat 10 menit. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Parjolo-jolo hasangapon puji-pujian ma di Amanta Martua Debata, dame ma di hita saluhutna. Mangido tingki hami mewakili suhut sihabolonan na padop-padop sadari on, i ma na marulaon sarimatua, naeng mandok saotik hata huhuasi andorang so dipasahat anak nami annon Doktor Patuan jujur ngolu ni amanami, hahanami, angginami, anaknami, i ma Ompu si Romulo Doli, Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Burhanuddin Siagian. Parjolo-jolo amang raja dohot inang soripada, lumobi di hamu raja ni dongan tubunami, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja angka na ginokkon, raja ni dongan sejawat ni anaknami dison. Alai lumobi ma di horong ni hamu hula-hulanami, bona tulangnami, tulangnami, tulang rorobotnami, mandok mauliate di haroromuna mangadopi i ma na tapasahat sadari on ulaon sarimatua. Jadi andorang so dipasahat jujur ngolu, patorangonnami ma ia Ompu si Romulo Doli on marujung ngolu na di tanggal 13 Mei pukul 23.30. Amang raja, inang soripada, mansai tarsonggot do hami. Tarsonggot do hami alana arian marminggu dope Ompu si Romulo on rap dohot keluarga. Hape tarsonggot dope di hami barita. Jadi amang raja, patorangon ni anaknami do annon jujur ngoluna, nian anggo sian segi umur, ai nga purnawirawan anaknami. Alai amang raja, mangido dope hami di tangiang dohot angka pasu-pasu sian hamu, alana sarimatua dope anaknami. Jadi di penerimaannami, lumobi di hamu hula-hulanami, horong ni hula-hulanami dohot tulangnami, mungkin ndang apala sesuai tu keinginanmuna, sian mulai nabodari na martonggo raja, nunga jari-jari sampulu, pasampulusadahon simanjujung, marsomba hami tu hamu, asa mangelek hamu, i ma jo hubaen hami, uli denggan ma rohamuna. Alana kebetulan annon habis acara on, tu acara adat, lehon tu huria, pasahatonta do asa negara melaksanakan upacara pemakaman ni anaknami on di Taman Makam Nasional Kalibata. Jadi, rampak ma hita annon, adong disediahon hami bus tu Kalibata. Jadi siapa yang berkenan ke Kalibata nanti bisa kita naik bus. I ma amang raja, jadi sude di angka na binahenmuna pasupasu na uli, pasupasu na denggan, ba dohononnami ma, naung 17 jumadi 18, sude ma i mandahului annon songon hata sian hami ala ni bangganami hubereng hami sian mulai na bodari rasirasa tu saonari on, so i nama holongmuna tu anaknami on. Jadi singkat cerita, pasahat ma puang, jujur ngolu, lengkap ma baen angka aha na nibaen ni anggimu. Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Burhanuddin Siagian. Data pokok, nama lengkap Burhanuddin Parulian Siagian, lahir di Medan pada tanggal 10 November 1955. Suku bangsa Batak, pangkat terakhir Mayor Jenderal TNI. Jabatan terakhir Panglima Kodam 1 Bukit Barisan. Pendidikan umum dialami oleh adik kami di Sekolah Dasar dan Sekolah Menengah Pertama Medan, Sekolah Menengah Atas ke Pekanbaru. Riwayat pendidikan militer, Akabri Darat, 1981 di Magelang. Kursus Dasar Kecabangan Kavaleri 1981 di Padalarang. Kursus Reguler Seskoad 1995 di Bandung. Kursus Reguler Sesko TNI di Bandung. Kursus Strategi Perang Semesta Seskoad Bandung. Saya akan bacakan riwayat keluarga. Ompung kami, kakek kami adalah Raja Bintang Siagian yang dikaruniai Tuhan mempunyai anak 10 orang, empat laki-laki dan enam perempuan. Yang pertama adalah Raja Muda Siagian, yang kedua Raja Junggu Siagian, yang ketiga Raja Rum Tanda Huria Siagian, yang adalah ayah kandung saya sendiri. Kemudian yang keempat adalah Raja Junjungan Siagian yang merupakan ayah kandung dari Burhanuddin dan Ricardo Siagian. Kami punya enam boru, enam orang yang menikah dengan Simanjuntak, dengan Sinambela, Sirait, Silaen, Sitorus, dan Panjaitan. Nama orang tua: Ayah, Joseph Junjungan Jakaudin Siagian, yang dipanggil sebagai Ompung Poltak Doli. Ibu bernama Johana Pasti boru Naiborhu, yang disebut Ompung Poltak Boru. Almarhum Burhanuddin Siagian anak nomor lima dari delapan bersaudara, lima laki-laki dan tiga perempuan. Saudara sekandung yang pertama bernama Kaut Rifai Siagian almarhum, yang menikah dengan boru Aritonang, dikaruniai anak enam orang. Yang kedua, Saidur Siagian yang menikah dengan boru Hutauruk, dikaruniai anak 10 orang. Yang ketiga, Mestiur boru Siagian dengan Janet P. Aritonang almarhum, dikaruniai anak lima orang. Kemudian, Mayor Jenderal Purnawirawan yang kita kenal, Insinyur Ricardo M.H. Siagian, Master of Technology, Master of Science, yang menikah dengan Nursita boru Simanjuntak, SE, dikaruniai Tuhan anak empat orang. Almarhum Mayor TNI Purnawirawan Burhanuddin Siagian menikah dengan Insinyur Damir Tampubolon, dikaruniai Tuhan anak dua orang. Nur Megawati boru Siagian menikah dengan B. Sitorus, dikaruniai anak tiga orang. Teti Rosdiana boru Siagian menikah dengan T. Sinaga almarhum, dikaruniai lima orang anak. Kristof Siagian menikah dengan boru Simanjuntak, dikaruniai anak tiga orang. Kekeluargaan Burhanuddin Siagian, mempunyai panggilan Ompung Sinatan Doli. Ompung Si Romulo Doli. Nama ini diberikan oleh Burhanuddin kepada cucunya itu ketika dia di atas pesawat, ketika kembali dari Italia. Nama istri Insinyur Dame Nurida boru Tampubolon. Anak dua orang, yang pertama laki-laki bernama Partogi Siagian, sedang dalam pendidikan kedokteran di Universitas Kristen Indonesia. Satu orang perempuan, Pasca Eugenie boru Siagian, telah berkeluarga dengan Firmansyah Pakpahan dan telah dikaruniai dua orang anak, satu laki-laki dan satu perempuan. Lain-lain, almarhum Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Burhanuddin Siagian meninggal dunia pada hari Minggu, tanggal 13 Mei 2018, pukul 11.15 malam di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat karena sakit. Sekian dan terima kasih. Na sari matua. Sian hami borumuna Siagian turut berdukacita. Dohonon nami ma hata nami, lae kuda burju on. Molo so marpaida gebe sipareonmu laengku, anggo tondinta i masigomgoman do. Selamat jalan ma di laengku. I ma na boi pasahaton nami tu hamu inang, di ari na mangihut, ro pe hami muse laho mangkatahatai dohot mambahen hata na uli, hata na denggan. I ma hata sian hami borumuna. Mengakhiri prosesi acara adat dalam rangka rangkaian acara pemakaman adik saya Burhanuddin Siagian. Kepada tulang, bona tulang, tulang rorobot, hula-hula, tulang hahamaranggi, kami semuanya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Begitu juga kepada dongan tubu kami, abang dari Parpagalote, saudara dari Siagian Pandian Duri, kami semuanya mengucapkan terima kasih. Begitu juga kepada boru, bere, dan dongan sahuta atas segala partisipasinya dalam rangka membantu kelancaran prosesi acara adat yang sudah kita jalankan. Selanjutnya, berikutnya, kami juga akan dilaksanakan acara kebaktian. Semoga dalam acara kebaktian mengantar adik saya ini juga nanti akan berjalan dengan lancar. Dan kita semuanya ikut melaksanakannya. Terima kasih sekali lagi. Dan anak saya secara khusus akan menyampaikan, apa, ucapan terima kasih. Ini Partogi. Ya, saya selaku atas nama keluarga Burhanuddin Siagian, selaku anaknya, saya banyak terima kasih untuk semua yang telah hadir di acara selama acara pemakaman dari hari Senin sampai hari Rabu ini di rumah. Sebentar kami akan ada kegiatan ibadah, lalu dilanjut dengan upacara kemiliteran, dan dilanjutkan ke pemakaman di Kalibata. Kami butuh dukungan moral untuk agar kami semua tetap bisa berjalan lancar. Kami butuh doa dari semua saudara-saudara semua yang hadir. Sekali lagi saya ucapin semuanya terima kasih untuk hadir di acara ini.